Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккалы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Бютеу къралыбыздача бизни республикада да Россияны президентине сайлаула мийик дараджада ётюп, кърал башчыгъа Путин сайланды. «Джёгетей ёзен» деп аталгъан группа Джангы Джёгетейде 100 джыл толгъан Джылкъыланы алачыкъ амманы алгъышладыла. Россияны тиширыу союзуну бизни регионда бёлюмю Эркин шахарда къууанч джыйылыу къурап, урунууда алчыланы саугъаладыла. Теберди шахарны экинчи номерли орта школуну сохталары «Ата джуртха патриотлукъ» деген юрениулерин мийик дараджада ётдюредиле. Озгъан ыйыкъда бютеу къралыбызны миллетлери юч кюнню ичинде баргъан сайлаулада Россия Федерацияны президентине Владимир Владимирович Путинни энтда джангыдан сайладыла. Бу сайлаулагъа Къарачай-Черкесияны миллетлери къалай къошулгъанларыны юсюнден репортажгъа къарагъыз. Бизни республиканы ичинде джашагъан халкъланы келечилери да юч кюнню ичинде баргъан сайлаулагъа тири къошулгъандыла. Районлада, шахарлада, элледе ачылгъан сайлау участоклагъа хар кюн сайын да адамла барып, кеслерини граждан борчларын толтура, тамблагъы джашауларына ол бюгюнден эсе иги болур деп, ёсюп келген джаш тёлюге да, сабийлеге да сагъыш эте, кандидатланы арасындан ышаннган адамларына чёп атып, сайлаугъа къошулгъандыла. Къарачай-Черкесияны президенти Темрезланы Рашид бла медсанчастны баш врачы Темрезланы Парисбий туудугъу бла чёп атыугъа къошулгъандыла. Я сделал для себя выбор и думаю, что на 1000 процентов сделал правильно. У меня 12 внуков, мне нужна стабильная страна. Я традиционно голосую за нашу сильную, великую страну, нашу сильную, великую Россию, за её стабильность, процветание, её могущество. И, конечно же, за мой выбор за того человека, который будет вести нашу страну только к развитию, мощи и к стабильности всей нашей великой страны. Выборы президента России — это неотъемлемая часть истории нашего государства. Каждый гражданин России обязан сделать свой выбор за благополучную Россию. Мы верим в будущее. Служу России. Республиканы эллеринде, шахарларында сайлауланы кёзюуюнде къобуз согъулуп, тепсеп, артистлерибиз джырлап, къууанч халда келген адамланы кёллерин кёлтюредиле. Район аралыкъланы, джарыкълыкъ юйлени ичинде миллет ашарыкъла, выставкала бардыла. Бизни кёлюбюзге келген бла сайлаулагъа Совет Союзну заманында уруннганла былай тюбеучен эдиле. Къобан районда, Черкес шахарда, Псыжда, Хабезде, къайсы бирин айтайым, кёп джерледе концертле этип, адамланы кёзлерин ача эдиле. Къысхача айтыргъа, къартла 100 джылдан атлагъанла да, атлагъа минип, чёп атаргъа баргъандыла. Сайлаула къууанч халда ётдюле. Тётчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Хар бир адам да тамблагъы кюнюм, тамблагъы джашау болумум иги болур деп мурат этгенлей турады. Аны себепли кърал башчыгъа да уллу ышанмакълыкъларын билдиредиле. Бизни республикабызны джер-джеринде сайлаула байрам халда ётдюле. Къарачай районундан Халкечланы Зумрат хапар айтады. Къарачай районда да сайлаула мийик дараджада ётдюле. Огъары Марада чемер къоллу тиширыула кеслери къоллары бла байракъны халыдан чалып этгендиле. Аны сайлау участокга келтирип, алайда битдирип бошадыла. Энди Эресейни байрагъын музейге берирге мурат этедиле. Къарачайны эм татлы хантларыны бири хычынлагъа да конкурс болду. Атчыла байракъла бла, миллет кийимле бла келип чёп атханлары бютюн да ариу кёрюндю. Ол зат Къарачайны тарихи терен, адети бай болгъанын кёргюзеди. Халкъыбызны джюреги, буруннгу ёзени Хурзукда къартла джамчыла да кийип, сайлаулагъа барадыла. Келген къонакълагъа буюруп, 50 литр айранны уллу чоюнда уютдула. Къарачай, Къобан башланады мындан, юч ёзенден акъгъан юч суудан. Къарачай халкъны керти ата джурту, Тар джурт бла Хурзук, Учкулан. Къулакъ суучукъларынг джаяу джол джолчукъларынг. Багъалы джамагъат, ёмюрледен келген адетди, айран аякъны къолгъа алсанг, бу айран аякъны башы ачыкъча, джюрекле бир-бирине ачыкъ болсунла деген. Джюрекле бир-бирине ачыкъ болсунла. Бюгюн джыйылгъан миллет, барыгъыз да выборлагъа келиб, барыбыз да бир адамны сайлаб, бу болсун бизге тамада, муну излейбиз деген муратларыбызгъа джетейик. Сау болсунла, ма былайгъа келиб, бизни да неме этиб, не айтайым, сабийле ёссюнле, муратларына джетсинле, бизге тамада болуб келлик адам къралгъа джарасын, миллетине джарасын, барыбыз да андан умут этиб турабыз, ол онглу адамдан да. Биз сайлагъан адам миллетге да, барыбызгъа да джарагъан адам болуб, тынчлыкъ болсун джерни юсюнде. Бюгюн къыйынлыкъ кёрген миллетбиз, Къазахстанлагъа кёчюб, бери къайтарылыб, инджилгенбиз. Эм мындан ары, арт кёзюу заман да тюлдю, алай болса да, мындан ары андан да игиси болсун. Аны ызы бла Учкулан элде сайлаулада 96 джыл болгъан Джанибекланы Юнусну къызы Айшат келиб, чёб атды. Ол къралын сюйген, урунууда алчылыкъны кёргюзген махтаулу адамларыбызны бириди. Бизни республика бла тенг туугъан Азретни къызы Байкъулланы Соня чёб атханы да бек сейир болду. Анга быйыл 102 джыл толгъанды. Кёбню кёрген Соняны джашау джолу ёсюб келген джаш тёлюге юлгюдю. Ол Эресейни тамблагъы кюню джашнарын излейди. Къарачай районну Акъ-Къала эли да эртдеден да джарыкълыкъ ишлеге, миллет адетлеге эс бёледиле. Анда тюрлю-тюрлю конкурсла ётдюргенлери бла къалмай, аууз ачаргъа районну сайлау участокларына хантла ашырдыла. Огъары Тебердиде къарачай бышлакъ бла байламлы кёрмюч болду. Алайда керти къарачай бышлакъны татыуун келгенле кёрюрге боллукъ эдиле. Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыуну депутаты Текеланы Ильяс сайлаулагъа келген адамланы алгъышлады. Ташкёпюр элде бу сайлауланы сансыз этмей, байрам халда ётдюрдюле. Сыйлы къартлагъа айран бла тюбедиле. Къарачай район сайлаулада кесини алчылыгъын билдирди эмда халкъыбызны бурундан келген адетлерине кертилей къалгъанларын танытдыла. Ол зат уллу ата джуртларына кертилигин, сюймеклигин, Эресей къралына берилмеклигин, келир тёлюле насыплы джашауда джашарыкъларына ийнанмакълыкъларын кёргюзеди. Сайлаула тамблагъы кюнюбюзню джарыкъ эмда ышаннгылы болуру бла байламлыдыла. Ол себебден сайлаула мийик дараджада Къарачай районда ётдюле. Халкечилени Зумрат, Байрамукъланы Айшат, Къарачай райондан джангылыкъла. Сайлаула бошалгъандан сора бу кюнледе санау ишле бардырылып, аланы ахыр болумун чыгъаргъандыла. Бизни республикада сайлаулагъа келген 90 процентни Владимир Путиннге чёп атхандыла. Экинчи оруннга Харитонов Николайгъа да 5 процентден артыкъ адам чёп атханды. ЛДПР партияны тамадасы Леонид Слуцкийге 3 процентге джетмеген адам чёп атханды. Даванков Владиславха да 1 процентден аслам адам чёп атхандыла. Саулай Россияда уа Владимир Путиннге 76 миллиондан аслам адам чёп атхандыла. Джыллары уллайгъан адамлагъа сый-махтау берген бизни миллетибизде иги адетлени бириди. Кёп болмай аллай амма Джылкъыланы алачыкъгъа 100 джыл толду. Халкечланы Зумратны андан репортажына къарагъыз. Талай адам бир къауум болуп, сууаплыкъ иш, къартлагъа игилик этер иннетде «Джюгетей ёзен» деп фонд къурагъандыла. Биз аланы миллетге къаллай ашхы, иги джумуш тындыргъанларын кёргюзгенлей тургъанбыз. Бу джолда ёзенчиле Алийлени Шаулухну къызы Джылкъыланы алачыкъны 100 джыллыгъы бла алгъышлап, саугъала бердиле. Джамагъат, ма бюгюн Джылкъыланы алачыкъ Шаулухну къызына 100 джыл болгъанды деп, аны бла миллетибизни ичинде бек онглу адамланы бирине деп, джашауда адам кёп затланы кёргенди. Джашау джолу ол эм къыйын заманларына миллетибизни затында кёрмеген заты болмагъанды да, ма быллай адамларыбызны сыйын кёргюзейик да, бек сау бол, келейик, джаным. Бек сау бол. Джюрек джылыуубузну да берейик да, бу ёсюп келген джаш тёлюбюз баш зат, къарасала, юйрене барып, адетлерибизни, намысны, башха затны да бир джанына этмегенлей деп. Бирге барып, келип, кирип тургъан адамла, джаным. Уллубузну сыйын кёре билсек, ол бизни миллетге, кесибизге, барыбызгъа да иги боллукъду деп, ма ол сагъыш бла келгенбиз да. Ма бу грамота бизни ол джангы организация ёзенни былай сыйын да кёлтюрейик, ёзенибиз миллетибизни ичинде айтылырча ёзен болсун деб этгенбиз да. Аллах игилик берсин, игилик кёр. Ма бу ёзен организациябыздан ма бу грамотаны сеннге беребиз. Таулу миллетибизни ичинде халкъыбызны атын махтау бла айтдыргъан сыйлы аммаларыбыз кёбдюле. Аллай сыйлы адамланы бириди уллу джашау сынамы болгъан алачыкъ да. Кёчгюнчюлюкню сынаб, кёб къыйынлыкъны юсю бла ётсе да, сыйлы аммабыз ишни сюйгени бла, джашаугъа сюймеклиги бла 100 джылына дери атын махтау бла айтдырыб келеди. Не зат айталлыкъсыз, не зат эсигиздеди эртде замандан, кёчгюнчюлюкню заманындан эсигизде къалгъан джукъ бармыды? Тохта. Къазауат бара тургъанлай, ма бизни джыйыб, ма къазауат бара тургъанлай кёчюрюб келиб ма алайгъа салгъан эди. Андан бери къазауат да болду, баш да болду, ёлген да болду, къалгъан да болду. Джылама. Мамукъ да джюйюк, къайдам, башха ары-бериге да неме эте элле. Джумуш этдиргенден башха бизге не этдирлик элле ол заманда? Ма аллай къыйынлыкъны да кёре тургъанлай. Ма ол заманда ёсгенбиз. Ол заманда ёсгенбиз. Атам алай асырагъанды къарыб. Я Аллах, я Аллах. Къыйынлыкъ кёрдюк эсек да, ол къыйынлыкъланы унутурча Аллах энди сизге аллай кёргюзмесин. Аллахны рахматы, Пайгъамбарны шафагъаты мен ёлгюнчю сизге аманат. Андан сора не айтайым? Атмагъыз бир-биринге, Аллахха да айтама, сизге да айтама. Мени тилегим олду. Джёгетей ёзен фондуну членлери 100 джыл толгъан аммагъа саугъала бла бирге кёб джылы сёз айтдыла. Бу фондну джумушуна къараб, джумушун оноу этиб тургъан ма бу Бослан Борисни джашы Аслан хаджиди. Буду, ма, бизни барыбызны да къураб айланнган ма буду. Ну, бизни бу ёзенни джашлары бла, аны кючю бла, оноуу муну оноуу бла бардырады. Аллах мунга кюч-къарыу берсин. Аллах эгечибизге Аллах саулукъ насыб берсин, ма бу берекетин Аллах айырмасын. Эм аман джууугъубуз да бизни сюймеген да алачыкъны джылына джетер насыбны Аллах берсин. Келиними, эгечими юйюн, арбазын, ма бу берекетин Аллах айырмасын. Аллах сизге саулукъ берсин, ма ызыгъыздан келген джаш тёлю да сизге къууана, биз да къарачай миллетибизде ма былай ызындан къалын юзюк къоюб, аланы да муратларына джетиб, миллетибизде ма сизнича адам байлыгъы кёб болгъан аммаларыбыз кёб болсун. Ёзенибизде сизнича къартланы кёб этсин. Туугъаныгъыздан, туудугъугъуздан, аланы джетишимлеринден къууана, келир бу заманнга къууанч бла джетер насыбны барыбызгъа да берсин. Амин, Аллах. Аллах саулукъ берсин. Джашауун ишлеб, урунууда джигерлик кёргюзюб ашыргъан алачыкъ баш иеси Умар бла беш сабийни ёсдюргендиле. Аланы да тюз джолда барыргъа юретгендиле. Адеб, адет, намысны ёсюб келген тёлюлеге юретген алачыкъгъа юйдегиси ариу къарайдыла. Бюгюнлюкде 100 джыл болгъан амманы сюйген адамлары, джууукълары, туудукълары аны джокълагъанлай къатында турадыла. Кёб къыйынлыкъны кёрген бизни миллетибиз Орта Азия бла къум тюзлени сынагъандыла. Ол къадар къыйынлыкъны кёргенден сора да, ма быллай сыйлы аммаларыбыз бизни халкъыбызда бюгюн кюннге кёбдюле. 100 гокка, 100 000 ачха, 100 джыл деген торт ма бюгюн сыйлы аммабызгъа саугъа этедиле. Сыйлы аммабызгъа бюгюн 100 джыл толады. Быллай халкъыбызгъа сый берген аммаларыбыз миллетибизде, Къарачайда кёб болсунла. Россия Федерацияны тиширыуларыны союзу «Надежда России» бла «Союз женщин России» деген джамагъат организацияланы Къарачай-Черкесияда бёлюмюне Борлакъланы Марина башчылыкъ этеди. Аны кючю бла эркин шахарны Джарыкълыкъ къаласында джыйылыу этиб, урунууда джигерликни кёргюзген алчы тиширыуланы саугъаладыла. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Бюгюнлюкде бизни къралыбызда тиширыула эр кишиле бла тенгликде не ауур ишни да бардырадыла. Ала джерчиликде, малчылыкъда, къурулуш ишледе, заводлада, фабрикалада, медицинада, законну, джорукъну сакълагъан къуллукълада ишлемеген джерлери джокъду дерге боллукъду. Аны тышында да юй, юйдеги къураб, сабийлени ёсдюредиле. Тамблагъы тёлюню тюз джолгъа салыуда кеслерини уллу юлюшлерин къошадыла, деб сёлешдиле Къарачай-Черкесияны Общественный палатасыны тамадасы Елена Ляшова, Коммунист партияны Черкесск шахар комитетини биринчи секретары Сергей Лосков, республикада Россияны «Союз женщин» деген организациясыны бизде бёлюмюню тамадасы Борлакъланы Марина джыйылгъанланы аллында. Бизни союзубузда тюрлю-тюрлю тиширыула бардыла. Ала тюрлю-тюрлю джерледе да ишлейдиле. Бюгюн биз аланы Москвадан почётный грамотала бла саугъаларыкъбыз. Бизни союзубузда керти онглу тиширыула ишлейдиле. Ала къралларын бет джарыкълы этедиле. Ала джашагъан джерлерин бет джарыкълы этедиле. Кёп джылланы джер-джерде ишлеп, кеслерин махтау бла билдиредиле. Бюгюнлюкде тиширыуланы къоллары джетмей, ала джюрек джылыуларын салмай бир иш да тына болмаз. Ма Украинада спецоперациягъа къошулгъан джашлагъа да джылы кийимле, азыкъ, аш бла, не тюрлю затла бла да болушханлай турадыла. Аланы бири джигер къыз, «Зов Родины» деген къауумну члени Шошталаны Лилия эмда Салпагъарланы Альбина бла Шахеризада талай кере гуманитар болушлукъ бла бирге урушла болгъан джерлеге баргъандыла. Госпиталлагъа, атасыз, анасыз къалгъан ёксюз сабийлени юйлерине шофёрла Лепшокъланы Магомет, Туков Арсен эрлай джетип, къайтып келип турадыла. Кёп турмай энтда барлыкъла. Россияны тиширыуларыны союзу Шошталаны Лилия бла бирге къалгъанлагъа да, этген ишлерине да уллу багъа бере, махтау грамотала бла саугъала бердиле. Аскерчилеге болушлукъ этиуде кесини уллу юлюшюн къошады Дружба элини тиширыу советини председатели Бостанланы Рахима да. Хаманда ма не выходной, не неме демейин, бизни председателибиз Марина Рамазановна бла биригип, аны башчылыгъы бла биз болушургъа кюрешебиз. И бизде ол получаться да этеди. Потому что бек уллу немеле берелле бизни солдатларыбыз, бизге хаманда связьда турабыз, барына да къарап, инджилгенлеге болушуп, особенно ветеран трудалагъа да болушабыз. Къарыуубузгъа кёре аямайбыз. Джигерликни, тириликни кёргюзген тиширыуланы арасында махтау грамоталагъа тыйыншлы болгъан Заречный элни участковый больницасыны врачы Байкъулланы Мадина ауругъанланы саулукъларына иги къарайды. Аны бла бирге кёп джылланы медсестра къуллукъну бардыргъан Биджиланы Хелимат да ачыкъ джюрегинден бюсюреу этип сёлешди. Мени къарачай миллетиме, тиширыуларына, аналарыбызгъа, эгечлерибизге, келинлерибизге, тиширыу атын джюрютген адамларыма барысына да игилик тилейме, саулукъ тилейме. Юйдегилерине къууанып, ана насыпны кёрюп, сабийлерини игиликлерин кёрюп джашарларын излейме. Ишлеген джерлеринде ишлеринден къууанып, миллетиме джарап, миллетим да тиширыуларыма къууанып джашаргъа, ол игиликни излейме. Насып, саулукъ, эсенлик тилейме. Махтау грамотала бла саугъалагъа тыйыншлы болгъан Баисова Людмила бла Биджева Лацаны джашлары уа Украинада бара тургъан спецоперацияда, урушлада джигитликни кёргюзедиле. Талай кере кърал саугъалагъа ие болгъандыла. Джыйылыуда аллай аналагъа сый, махтау берип, кёпле сёлешдиле. Тотсаланы Ахмат, Аракелян Микат, «Джангылыкъла». Республиканы окъуучуларыны арасында аскерчиликни, Ата джуртха сюймекликни ёсдюрюуню юсю бла бек кёп иш этиледи. Теберди шахарны 2-чи номерли орта школуну сохталары аскер джырладан конкурс этдиле. Аны юсюнден бу репортажны беребиз. Хар джыл сайын да быллай аскерчиликни эмда патриотлукъгъа юретиуню юсю бла школлада айлыкъ барады. Теберди шахарны 2-чи номерли орта школунда да ол иш толу бардырылгъанына шагъатлыкъ этген сабийле кеслери къоллары бла салгъан суратла, аскерчиликни залында салыннган экспонатла, китапла бардыла. Биз аскерчиликни махтаууну джууаплы къуллукъчусу Гапполаны Фарида бла ушакъ этдик. Партабыз Байчоров Солтан Альбертовичге ачханбыз, бизни ученикибизге. Бек иги сабий, бек аламат сабий, хаманда суратларын да иеди. Хар несин да ма бюгюн-бюгечеге билип турабыз. Ма былайда мен кёреме, анда тургъан Джашланы затын да, ала сизде окъуп кетгенле болса. Бары да бизде окъугъанла, бары да иги сабийле, школларын унутмайдыла, хаман да звонить этип, соруп да турабыз, ала да соралла. Ма быланы бары да сабийле родительлери бла бирге ма бизге этип, билген этелле. Аланы джарашдырып, джыйып, кесим этеме, родительле да болушалла, школда учительле да болушалла. Болгъан классла, 1-й по 11-й класс, бары да болушуп, барыбыз да музейде ишлеп турабыз. Устазла сабийлеге къолларындан келгенча терен билим бериуден сора да ата джуртларына кертиликни юретиуде да кёп дерсле бергендиле. Джигитликни юсюнден китапларындан хапарла окъугъандыла, сочиненияла джазгъандыла. Бек кёп тюбешиуле этдик, бек кёп адам келди, погранзаставадан, хаманда да келип, хаманда да концертлерибизге да къарап, ма былайда полицияда ишлегенле да, къонакъла бек кёп келип тургъанла бу айны ичинде бизге. Энтда айтырым, бизни выпускнигибиз Байчоров Солтан, Альбертни джашы. Анга да парта героя ачдыкъ. Сау-эсен, СВО-да бусагъатда, орден Жукова бла наградить этгенди Путин аны. Аллах айтса, къууанч бла юйюне джыйылыр деп тилейбиз барына да джашлагъа. Бюгюн сабийлени баш ишлери уа аскерчиликни айлыгъын джыр конкурс бла бошаргъады. Аны себепли школну кенг залына гитче классладан башлап, уллулагъа дери аскер кийимлерин да кийип, келип, сахнагъа чыгъып, аскерчиликни джырларын джырлайдыла. Алагъа къараргъа, этген ишлерине багъа берирге да Теберди шахарны администрациясындан, окъуу бёлюмюнден да джууаплы къуллукъчула, кёп сынамлары болгъан устазла, атала, анала келип къарайдыла. Сабийле сахнада кеслерини усталыкъларын кёргюздюле, тепседиле, аскер джырланы джырладыла. Эм ахырында уа сахнагъа устазланы хору да чыгъып, сабийлеге къошулуп, бютеу дуниягъа белгили «Катюшаны» джырладыла. Биз бизни адетлерибизни, военный действияланы, ата джуртубузну важностун унутмазча. Конкурсла этгенбиз, джырлагъан, тепсеген этгенбиз, урокла проводить этгенбиз, школубузда парта героя салгъандыла. Сабийлеге гитчеликден быллай ишле ата джуртларын сюерге, джигитликни юлгюсюнде ёсерге себеплик бергенин айтады ал классланы окъутхан устаз Текелен Лаура. Юретирге кюрешебиз, джазмала джазабыз, диктантла джазабыз, суратла салабыз, джырлайбыз, тепсейбиз, ойнайбыз. Сабийле бек къууанып къошулалла ол ишлеге. Бу бизни миллетибизде къазауатха къатышмагъан хазна бир юй да джокъду, бир сан да къалгъан болмаз. Алагъа, аланы унутмазгъа юретирге кюрешебиз сабийлеге. Школланы аскерчиликни, патриотлукъну юсю бла юретиу ишле муну бла бошалып къалмайдыла. Ала окъуу джылларыны ахырына деричи баргъанлай турлукъла. Султан Ахматмуков Мурат, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, сайлаула бошалып, энди заманыбыз орнуна келгени себепли, сизни «Эртден ашхы болсун, республика» деген бла «Ингир ашхы болсун» деген бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн джауунлу кюндю. Орта тергеу бла кюндюз 6-7 градусда джылыу сакъланныкъды. Алай а кечеге 1-2 градусха дери тёбен тюшерикди. Тау районлада андан да сууукъду, джангур къатыш къар джауарыкъды. Кюндюз орта тергеу бла 5-6 градус джылы болса да, кечесинде 2-4 градусха дери тёбен тюшюп сууукъсуратырыкъды. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе кюндюз джангур джауса да, 5-6 градус джылылыкъ сакъланныкъды. Кечесинде уа ол 3-4 градусха дери тёбен тюшерикди. Быллай хауа болум ыйыкъны аягъына дери сакъланныкъды. Аны себепли таулагъа солургъа баргъанланы, МЧС-ни къуллукъчулары джолоучуланы сакълыкъгъа чакъырадыла.